Selamat pagi guys, hari ini kita mau mukbang bakso lagi guys, mantap. Langsung aja kita gas ke makan nih guys ya. Sebelum kita mulai, kita baca doa dulu guys. Mantap, bismillah. Amin. Di sini juga ada teri-teri juga guys, kita campur dulu ya guys ya. Di sini juga udah ada nasi dan gorengan, mantap. Campur dulu guys. Ini ada sambal juga guys. Aku udah tersambal saus. Kemarin yang anda bilang komen bang nggak pakai saus, pakai guys. Cuman kan udah kecampur itu jadi nggak terlalu kelihatan. Dan aku tuh kalau makan bakso itu lebih suka yang banyak kecapnya. Nah, ada manis-manisnya gitu loh guys, lebih dominan manis itu lebih suka. Mantap. Wih, ngiler nggak sih guys? Kalau ngiler komen guys. Sebelum mulai jangan beri like, komen dan share. Kalau kita bisa mulai di vlog guys, nanti kita langsung masuk ke YouTube aku. Oke, mantap. Langsung makan ya. Kita ambil nasinya dulu guys ya, biar lebih mantap. Bismillah. Mantap. Teri. Siapa yang udah ada tomat guys. Gorengan cocok sini, mantap. Bismillah. Teri. Bismillah. Mantap. Gorengan. Mantap jiwa. Bakso. Ikan teri. Cocok ini guys, siapa yang kalau makan bakso gorengnya cocok gini. Ikan teri.
Bismillah. Teri. Jangan lupa sarapan ya guys, sebelum beraktivitas. Mantap. Yap. Enak juga. Alhamdulillah, mantap.